Phiya ba kaisa kok takhuk tei bukhuk rok norok muitu narwkdi. Chini hao chwng bini tolao kaisa jagao ya. Chwng oro mui khwtwng phal tong kha hwnkhe chwng buini tolao hai kok ya. Jara mui khwtwng gristi khai chanai, chwngbo buini tolao no srai srai naina thang kha khe Ambassa o mui khwtwng phalphuru, Teliamura o mui khwtwng phalphuru, Aguli o mui khwtwng phalphuru, chini mui khwtwng phalmani phalnai rok lathi rwjago buini ichha moto ma cholo. Bebosa to chwng kotor ma khai ma khaya, sadharon mui khwtwng wahan phalmani porjonto chwng buini tolao. Tei kisa saka thanai, chini borok jara chakri khainai rok, borok bo buini tolao no ma tongjago. Kisa mas mas beton mano, kisa misa rang tei kisa kaham khe tongwi mano. Phiya ba borok bo bokhorok tisawi nai, bokhorok bachawi nai, Tiprasani hamkrai khaina muchung phano borok khainani borok khairakya, boni sakao kubuni dopharok tongo. Chini je kwbangma officer tongnai rok, borok borokni muchungtwi ma khaiya, buini dophani muchungtwi se borok bo ma khaio. Somajo twi dwlwi tongna bo, bahai khe chwng tongnai abo buisi decision nao. Lekha porna bagwi bo buisi chini bagwi decision nao. Chini yago rang bwswk development wngnai, chini je tax rwmani rang bai bwswk chini Tiprasani development khaijaknai, abo buini decision bai se ma cholo. Aboni bagwino Ambassa bai Jiyulsora hatai kolokni chehera alada. Teliamura bai Chakmaghat ni chehera juda. Rajnitik neta khaibo baksa buksa hoito rajnitik khainani khatire ang jeswk phano yathek kugui himwi tongthung, jeswk phano Tiprasa ni bai chwng chirikhok tongthung, Tiprasa rok jeswk phano kabwi tongthung, mokol muktwi khiklai tongthung, yokna muchungwi hamya borok ma sanai no. Tangwi himale gonotontro sorboccho twi dolnai khe rajnitik neta rok. Phiya ba rajnitik khaibo buini tolano. Na BJP, na CPM, na Congress, kuno party khai phano chini borok Tripura rajyo o bokhorok wngwi maya, buini tola tongwi se rajniti ma khaio. Aboni bagwi buini kok mote chole khangkhe se borok boni chikonsa je borok muchungmani, borok je chikonsa je borokni bohokno mwthangna bagwi rajniti khaimani, aswk thaimanani muchungmani abo mannai. Aboni bagwi bo rajniti khaibo borok bokhorok ya, buini tolao ma tongo khairokma singsa. Aboni bagwi yok yangwi borokni aswk thaimana bagwi bohok mwthangna bagwi borok dophani against o phano kok ma so buini kok bai bokhorok hwnkhe amtwi wngla khamu. Moni bagwino Bubagra soyong tini ma bachakha. Bachawi nai chwng thansa wngmani bisingtwi jottono phan rwlaima bisingtwi MDC, MLA joto sokok rwlaikha. Chini thansani phanno nukha. Kendro sorkar ringwi saka, Delhi o ringwi saka, bar bar meeting achugwi saka. Norokno Greater Tipraland riya phano o je bolong forest patta baknai sabo general, general o buini borok se kwbang, state o buini borok se power, buini tola taising phano saka, aboni khomota ADC ni thani kwrwi. Khaslemno jot swnamnani, jaga bumung swlainani, school college kotor kotor tangnani, tax collection khainani, joto tax maro oro mui kwtwng phalaibo, jotono tax maro, Colgate, sapan, brush, joto manwi paikha khe tax, o twi rogo joto jagani tax tongo. Joto jaga bono chwng mohai khlai tongwibo chini Tripura hao chwng tini dukho birman bai kubuljak, muktwi muktwi bai kubuljak. Amoni bagwino o kendro sorkarni borokni je gosemung ses porjonto norokno hani khomota, rangni khomota, sikhani khomota, nirokni somajni khomota, norokno Tiprasa Accord khainai 6 masni bisingo somadhan khainani chesta khainai hinwi borok saka. Kintu 6 masni bisingo je commitment rwmani 12 mas kakha, 18 mas kakha, takbo borok baithang khlaiya. Takbo borok baithang khlaiya, oi jodi chwng, ang khoroksa chairman, chairman hinwi achugwi chalai tongkha khe, neta hinwi chwng achugwi chalai tongkha khe, lukurokno commitment rwmani, borok riya wngwi tongmano chwng jodi khorang tisaya hwnkha khe, borok khunju nathok mokol kana wngwi thangkha chwngno gosebong gosewi Delhi. Bono jodi tabuk bini khunju nathokno khna rwnani bagwi, bono jodi mokol kanano mokol phiyogwi rwna bagwi Agartala ni simi Delhi jora himkha hwnkhe tamo khoti khaikha? Boni mokol nukna nangnai je Tiprasarok thwngjagwi tongo, boni khunju khnana nangnai je Tiprasarok chirigwi kabwi tongo, masa ya manung ya sakni haono thwngjagwi nai. Amoni bagwino sudu matro boni mokol tei khunjuno kaichom rwna bagwi se o step naharwi tongo. Haino hai belai kheno uanamasingcha bai kirimasingcha. Haino hai dadak sidak mampli kasaiphikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mampli. Wngwi tei tabuk tei bosongno puilano mampli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mampli bobo hai wngno. Wngwi tei tabuk tei buksong tinini mampli wngkha bai se. Haino hai belai kheno chini sir David Murasing tinini salo belai kheno chini tei tabuk tei buksongno lukusongno kubui kokno sawi khnarikha eba belai kheno nangkukmani kokno sawi khnarikha. Tamni ulo obo hai khe chwng thanai salo bo chini Tiprasa dophani chini Tiprasarok belai kheno buini bosongni borokrok bai satok pitok khlaijagwi phaio eba obo hai khe belai kheno bwtharjago, toktharjago chwng obo hai kwbangmano chwng thanai salogo mampli rok nugwi mankha. Abono tini salo chini sir David Murasing kubui kokno sawi khnarikha. Tamni hwnba obo hai khe chwng Tiprasa wngwi chwng joto pal baksa khlainai chwng thansa wngnani nangnai hinwi. Chwng obo hai khe kwchak kuphur hinwi chwng Tiprasa bai Tiprasa makhang somwi eba obo hai bukhung som makhang somsawi obo hai khe makhang bai makhang chwng naisiklai manya wngwi chwng kunu lab kwrwi hinwi kubui kokno sawi khnarikha. Tamni hwnba obo hai khe chwng Tiprasa bai Tiprasa wngwi chwng bwskangni salo chwng yapri sanani nangnai hinwi eba chwng chini obo hai Tiprasani manthaino chwng mannani nangnai hinwi obo hai kokthairokno sawi khnarikha chini tei tabuk tei buksongno. Tei amoni yagulo bo sawi khnarikha chini sir David Murasing. Chwng obo hai khe Tiprasa bai Tiprasa wngwi chwng chini maya gwnang bubagrano bwskangni salo chwng logi rinani nangnai hinwi, hwnkhe se chini manthairokno chwng tubui mannai hinwi obo hai kokthairokno bo sawi khnarikha. Phari wngwi tei tabuk tei bukhung chwng bisi kok sayawi haino chwng chini sir David Murasingni khukni bisingtwi eba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Bo tamo hinwi chini tei tabuk tei buksongno kok kwcharkha eba bo hai khe message rikha tinini salo chwng amo kisa kaham khe bujiwi nalaina. Wngwi tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tinini o mamplino. Hambai. Haino hai repeat ma khainai para wise no kok nang piri thangnai je haste o lukurokno malaisak. Lukurok borok je yoknani muchungmani boni je feelings abono phataro nongkhorwi je khullam khulla je phaiwi borokni je expression no borok express khai phaimani ang bai. Abono to ani kokthai bai abono ang sawi ani je feelings no ang nono tak phunugwi man glak. Phiyaba kaisa kok takhuk tei bukhuk rok norok muitu narwk di. Chini ha-o chwng bini tola-o kaisa jaga-o ya. Chwng oro mui khwtwng phal tong kha hwnkhe chwng buini tola-o hai kok ya. Jara mui khwtwng gristi khai chanai, chwngbo buini tola-o no srai srai naina thang kha hwnkhe Ambassa-o mui khwtwng phalphuru, Teliamura-o mui khwtwng phalphuru, Aguli-o mui khwtwng phalphuru, chini mui khwtwng phalmani phalnairok lathi rwjago, buini ichha moto ma cholo. Bebsa to chwng kotor ma khai ma khaya, sadharon muikhwtwng wahan phalmani porjonto chwng buini tolao. Tei kisa saka thanai, chini borok jara chakri khainai rok, borok bo buini tolao no ma tongjago. Kisa mas mas beton mano, kisa misa rang tei kisa kaham khe tongwi mano. Phiyaba borok bo bokhorok tisawi nai, bokhorok bachawi nai, Tiprasani hamkrai khaina muchung phano borok khainani borok khairaiya, boni sakao kubuni dopharok tongo. Chini je kwbangma officer tongnai rok, borok borokni muchungtwi ma khaiya, buini dophani muchungtwi se borok ma khaio. Somajo twi dului tongna bo, bahai khe chwng tongnai abo buisi decision nao. Lekha porna bagwi bo buisi chini bagwi decision nao. Chini yago rang bwswk development wngnai, chini je tax rwmani rang bai bwswk chini Tiprasani development khaijaknai, abo buini decision bai se ma cholo. Aboni bagwino Ambasa bai Jiyulsora hatai kolokni chehera alada, Teliamura bai Chakmaghat ni chehera juda. Rajnitik neta khaibo baksa buksa hoito rajnitik khainani khatire ang jeswk phano yathek kubui himwi tongthung, jeswk phano Tiprasani bai chwng chirikhok tongthung, Tiprasa rok jeswk phano kabwi tongthung, mokol muktwi khiklai tongthung, yokna muchungwi hamya borok ma sanaino. Tangwi himale gonotontro sorboccho twi dolnai khe rajnitik neta rok. Phiyaba rajnitik khaibo buini tolano. Na BJP, na CPM, na Congress, kuno party khai phano chini borok Tripura rajyo o bokhorok wngwi maya, buini tola tongwi se rajniti ma khaio. Aboni bagwi buini kok mote chole khangkhe se borok boni chikonsa je borok muchungmani, borok je chikonsa je borokni bohokno mwthangna bagwi rajniti khaimani, aswk thaimanani muchungmani abo mannai. Aboni bagwi bo rajniti khaibo borok bokhorok ya, buini tolao ma tongo khairokma singsa. Aboni bagwi yok yangwi borokni aswk thaimana bagwi bohok mwthangna bagwi borok dophani against o phano kok ma so buini kok bai bokhorok hwnkhe amtwi wngla khamu. Moni bagwino Bubagra soyong tini ma bachakha. Bachawi nai chwng thansa wngmani bisingtwi jottono phan rwlaima bisingtwi MDC, MLA joto sokok rwlaikha. Chini thansani phanno nukha. Kendro sorkar ringwi saka, Delhi o ringwi saka, bar bar meeting achukwi saka. Norokno Greater Tipraland riya phano o je bolong forest patta baknai sabo general, general o buini borok se kwbang, state o buini borok se power, buini tola taising phano saka, aboni khomota ADC ni thani kwrwi. Khas land no jot swnamnani, jaga bumung swlainani, school college kotor kotor tangnani, tax collection khainani, joto tax maro oro muikhwtwng phalaibo, jotono tax maro, Colgate, sapan, brush, joto manwi paikha khe tax, o twi rogo joto jaga tax tongo. Joto jaga bono chwng mohai khlai tongwi bo chini Tripura hao chwng tini dukho birman bai kubuljak, muktwi muktwi bai kubuljak. Amoni bagwino o kendro sorkarni borokni je gosemung ses porjonto norokno hani khomota, rangni khomota, sikhani khomota, nirokni somajni khomota, norokno Tiprasa accord khainai 6 masni bisingo somadhan khainani chesta khainai hinwi borok saka. Kintu 6 masni bisingo je commitment rwmani 12 mas kakha, 18 mas kakha, takbo borok baithang khlaiya. Takbo borok baithang khlaiya, oi jodi chwng, ang khoroksa chairman, chairman hinwi achugwi chalai tongkha khe, neta hinwi chwng achugwi chalai tongkha khe, lukurokno commitment rwmani borok riya wngwi tongmano chwng jodi khorang tisaya hwnkha khe, borok khunju nathok mokol kanangwi thangkha chwngno gosemung gosewi Delhi. Bono jodi tabuk bini khunju nathokno khna rwnani bagwi, bono jodi mokol kanano mokol phiyogwi rwna bagwi Agartala ni simi Delhi jora himkha hwnkhe tamo khoti khaikha? Boni mokol nukna nangnai je Tiprasarok thwngjagwi tongo, boni khunju khnana nangnai je Tiprasarok chirigwi kabwi tongo, masa ma nungya sakni haono thwngjagwi nai. Amoni bagwino sudu matro boni mokol tei khunjuno kaichom rwna bagwi se o step naharwi tongo. Ar bad baki Bubagra hai leader, Bono sudu matro Delhi o tlang tlangwi borok cha khanwi bandiwi rohoro, omo bai cholai glak. Rwnai khe rwnai, ma rwnai, riya hwnkha khe riya sak maya sak jora twi chwng choba khaima thangnai. Tangwi ang sanai. Taising bro saka rajniti khaide, chakri khaide, bebsa khaide, samung tangkade, jesman khaide. Chwng buini tola o, buini tola tongthok twi phano chini bwsano chwng hamjago. Chini bwsa bwtwi busuk bwthaino hamjago. Chini bwsa bwtwino lekha kaham porna bagwi English medium o huk khai tangnai porjonto phwrwngnani chesta khaio. Kisa rugi wngkha khe doctor o tlangnani chesta khaio. Bini bagwi rang ajinani chesta khaio chini bwsa bwtwini bagwi. Bini bagwi nok building tangnani chesta khaio. Bini bagwi rang ajinani chesta khaio. Kintu norok je nini bwsani bagwi rang aje mane, nini bwsa abo masa phano wngwi mano salsa. A rangno kubuni dopha phano phai segwi chai mano. Nini bwsano lekha phwrwng mane, nini a bwsa kaham kwrwngma tongya khe rape khai bwtharjak mano, bui bai tokthari bwtharjak mano, bichar maya khainai. Chini university pornai bwrwino eve teasing khaijago tinibo. Chini Tiprasa rokno tabuk satokjago, thwngjago, bwtharjago. Nini bwsano bagwi nwng je jaga mophonwi kwlangmani, je jaga khatwi kwlangmani, je building tangwi tongmani, a building o nini bwsa ma tongyangwi mano. A building o nini bwsa ma tongyangwi mano. A jagano bui segwi mano. A nokthaino bui segwi mano. Ha to chwng chirokal mwrwgwi tongya. Salsa chwngbo o ha yakarwi chwng ma thangnai, salsa jotono ma thwinai, bo bastob chiro sotto. Kintu chwng thwimani yagulo nwng je bwsano hamjagwi amswk khe nwng porboris khaikha, je bwsani bagwi je nwng nok tangkha, building tangnani chesta khaikha, je bwsani bagwi nwng jaga khatikha, a jaga nini bwsa bukma khainani sombhabona kwrwi wngthanai salsa. A jaga Teliamura kwmama hai, Ambassa sekjakma hai, a jaga Agartala sekjakma hai, Udaipur sekjakma hai, Santir Bazar sekjakma hai. Sekjagwi nai, aigini chini busu rok chini bagwi mophonwi kwlangmani hano chwng yakarwi Jiyul sora ma phaima hai. O Jiyul sorani, o hatai kolokni bo nini bwsa bwtwi salsa nok khuk yakarwi nai, nini ajejak, nini hamjakni bwsarok yakarwi ma kharnai. Jeswk kosto khai chwng phalwi ajewi tongphano, o sompoti nini bwsani bagwi khatimano sompoti nini bwsa buk ma khaiglak. Omoni bagwi se ang tini khoroksa Tiprasa wngwi Tiprasani daitwno palon khai tongo ang. Angno bebak mano, angno joto kisu mano hwnwi o kok ang saya. Phiya ba ani je manma jora twi borno, boroni khunju natongno khunju khna rwnani, boroni mokol nukyano mokol phunuknani, kendro sorkarno kisa lara rwnani ani je phan tongma jora twi ang chesta khai tongo. Bubagrabo chesta khai tongo. Chwng protek Tiprasa jodi chini bwsa bwtwi bongsono jodi hamjak hwnkhe, bwsa bwtwino jodi hamjak hwnkhe, tamo neta, tamo kormochari, tamo tangwi chanai, chwng jotono pal khe milwino yapri baksa khainai, choba ma khailainai, jotodin porjonto chwng chini jati kwthang tongsak, chini jati komor sokyasak, chini jati nok chini hano narwkna bagwi chwng lorai khaima thangnai. Jotodin porjonto borok munisa thwiyasak porjonto rugi ma naijago, chesta ma khaio, doctor o twlangwi nai, nogo khiklai nai, chwng rang puisa tongkhe kebo bwtharya. Chwng to borok munisa simi chini phan shokti takbo tongkho. Chwng tongsak, o hano chwng buino haino mangna yapharwi kwlangya. O hano chwng mangna yapharwi kwlangya. Nangkha khe teibo kothin tei kothin andolon khainai. Chini bwsa bwtwini bagwi phiyokjak ha, rakma naimanai jar ha, sadin babe tongnai jar ha, mai ha, tei jati swnamwi ma kwlangnai obono. Hambai. Jotono khulumkha, jotoni ashirbad nango, tei kaisa kok, borokno khunju phuknani, boni mokol nukyano nuk rwnani samung chwng khlai tongo, jotto media, jotto IB, jotto report pathogwi tongo. Maharajano Delhi o rebo rengkha, kintu rengma bai chukya. Bastob ma khainai, bastob wngya swk choba khai thangnai. Kintu borni bwkhao, borni bomtongo kok sana hwnkha khe Narendra Modi, Amit Shah, Rahul Gandhi ni bomtongo bwkhao kok sana hwnkha khe chwngno phiyokna bagwi norni surimung, norni diyaimung, norni ashirbad, norni je biswas ni bisingtwi, norni je diyaimani abo se sobche boro important nai. Bru Reang sornarthi rokno 28 bosor, 28 bosor twiya buya hakung buya khe tonkha. Kintu chini surimani, chini thansa pal pal chwng lorai khaimani bisingtwi 600 koti rwi nai tabuk somosyani somadhan salsa wngkha hai se. Kintu chwng pura Tripura no phiyokna khe to kisa to ma soichuknai, kisa to dojjo ma romnai. Ang rugi kwpha kainwi tei thangla kainwi bwkha bai mai choklak ang thangnai. Ang thangnai hinwi uansugwi doctor rok ma thangnai. Dorkar nangkhe chwng jekuno boidyo ni oro phano chwng ma thango. Chini jati bo chwng thangnai, kwthang tongnai, chwng thwi thangya, komorwi thangya, chini jati, chini bwsa bwtwino phiyogwi ha phiyokjak thung hinwi nai chwng uansugwi se chwng jotono jit ma khainai se. Hambai, jotono thansa tongbaidi. Hambai.